Diolch am ddod. Ti'n edrych yn wahanol i'r lluniau. Dwi wedi bod yn aros am y diwrnod yma ers ache. Iwan? Maen nhw newydd fod me, maen nhw wedi mynd na fe. Wel glywys i'r bang ma wrth y drws, y beth nesaf maen nhw'n clymu fel an. Wel beth o'n i fod i wneud? Wel, siwt i fi fod i gyrraedd yr ysgol nawr? Mae eisiau ti ddod nôl fan hyn i sorto hwn, Iwan, nawr. Helo? Dan? Gwrynda. Da fi rhywbeth i ddweud ti. Fi mo'n gofyn rhywbeth wrtho ti fed. Pryd ti mo'n cordd? Nid fi sydd yn y lluniau. Ces yn o'r we. O'n i ddim moyn twyllo ti. Ti'n heiddi gwyll. Beth? Sa'n deall. Tyra, Dan. Sara?
Dan? Ie? Fi yw Beyoncé. Beth? Fi yw Beyoncé. Disguise yw e. Bydd neb yn amer rhywun fel fi o werthu rwyddau ffug. A enw fel Beyoncé. Disguise yw e. Diolch am ddod. Ti'n edrych yn wahanol i'r lluniau. Dwi wedi bod yn aros am y diwrnod yma ers ache. Ond pam i chi'n neud hyn, te? Wel, mae rhywbeth i wneud. So i'n mynd i aros gytre yn eistedd am yn ôl i drwy dydd. Digon teg. Reit, fi'n rhoi trial i ti iddi, a fi mewn i'r dre i weld y supplier, a wedyn gei di negotiato. Mae gen i rhywbeth i ddangos i ti. Mae fe'n y suitcase. Wyt ti'n iawn, Dan? Ie, sori. Ie, swn nhw'n gret. Fi wedi dod â hwn. Fi'n cael fe mewn ffrawn o'r stafell wely. Pa fod yr holl fagiau yma dy ti? Dwi'n symud i Gaerdydd heddi. Meddwl gallwn ni mynd am bach o fwyd yn y dre cyntaf. Dy'r un afr ein gilydd bach yn well. Neu gallwn ti ddod i Gaerdydd dy fi, os ti moyn. Gwrando Sarah, mae hwn angen dod i stop. Nawr. Y galwadau negeseuon, mae yn ddi-stop a mae'n hala fi off ym mhen. Mae dy fi ddigon o broblemau eraill i fecso amdano heb bod ti'n haslo fi drwy'r amser. Haslo. Fi methu meddwl am fynd i ddinas arall heddi, fi'n gweithio drwy'r dydd. A fi bendant ddim yn gallu mynd i Gaerdydd dy ti. Ti'n gwisgo hi? Y loced? Mae gen i freichled sy'n matcho hi. Mae'n bert fyd. Chi di gadw ddi. Sim lle i ti ar y mywyd i. Ti'n iawn, fa? Beth yna?